Wä ka yabɔr wɛt. Wä ben kɛ ŋɔl cuk foth ka wac wä ka yabɔr guɛt a wal. Wä ka yabɔr guɛt ka wä mi guɔ karac dɔr guɛt i̱ yabɔ guɔ. Wä bar kädɛ i̱ kɔɔp i̱ ji̱ wä ben yi̱ da piɛn mi buut i̱. A can kɔ lɔŋ i̱ piɛc kɛn i̱ piɛn i̱ yakɛny ka wä di ti̱ŋ ka yi̱ da piɛn ba ka piɛn i̱ social media wä leth ji̱ buŋ da yɛ buŋ piɛn. Dee kɛn ka täm kɛ jiɛ wä la wä piɛn a ka dee piɛn kɔ yakɛny da mɛn a buut i̱ immigration. Da kua wec ji̱ mɔk a yi̱ de 26 years in New York. But anyhow, we are doing you mɔk a bä clarification bä can kɛn ca yi̱ kɛ yiar din ci ka kiet di tɔr kuny kɛ law yiw. Mɛn first competition a social media. Buŋ competition mi ni yikɔn. Ala mana fasad mi ni social media. Yi tiŋ mal a kuɔp a kɔmi, kuɔp a kɔmi yi a liŋ kɔm la ben. Yi ba tiŋ mal ji̱ mɔk a cɛ dɔ baŋ. Kuɔp a kɔmi yi ben a tiŋ mal. A ben a li social media ben video mɔk kuny kɛ go share everywhere. TikTok everywhere. Di kɔp a yi di tɔr kuny why mɔk. Ya pɛth, ya pɛth, ya pɛth smart. Ya ba genius, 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 genius. Genius. So wi̱i̱ kuɔm ni kɛ köpun. Da kuɔm mɔ kɔm ɛ kal fac. Kini da ji̱ mi ben wä wi̱i̱ jak bälɛk li ka go̱o̱k cɛ. Da ji̱ mi ben wä wi̱i̱ jak bälɛk ba dhuban mɔ bälɛk. Well, wi̱i̱ wä köp. Nyɛl lɛ cuɔl a Taban. Kɛ jak bälɛk. Ki nyɛl lɛ cuɔl a Kuɔpär wä paga wä mum. Kuɔpär. Wä mum. Wä wi̱i̱ a ba gɛn a mum a lomɛn. Ki nyɛl a cuɔl a Taban. Kɔlɔŋ gɔ bi wä. Gɛ wä yi̱t yi wä ni gɛ bi gɛ wä. Gɛ wä yi̱t wä lɔny. Gɛ wä yi̱t a guɛlɛk ben wä gɛ bi gɛ wä. Wä gɛ kɛ dhɛ bä kuɔp. Kɛn wä dɔɔk tuŋ ba gɛn a mum. Wä yɔl a Nairobi. Wä dhuɔth ɛ tuŋ a guɛlɛk. Wä yɔl a tuŋ ba gɛn a mum. Kɔlɔŋ gɛ ba bi wä ka gɛ kɔɔth. Gin mi ci wä kuɔɔk giɛɛr ɛ mi wä mi nut buŋän. Buŋ gi piny mi ci wä kuɔɔk giɛɛr ɛ mi a guɛlɛk. Lanɛ i̱ a guɛlɛk. Jiɛ wi̱i̱ wä lɔ ni ji̱ cäth ŋanɛ kɛ Misir ri da kɛ kɔny i̱ ki guɔk mɛɛk kɛ kɛth. Ŋanɛ kɛ America yi da kɛ America kɛ kɛth yi da duɔ̱ɔ̱k cɛ duɔ̱ɔ̱k. Dee ya gɔl kɔlɔŋ kɛ kɛ Nairobi wä gɛ lith kɛ cuŋ i̱ pa gɛn a mum. Pɛth ɛ gin wä ben giɛɛr ɛ mi a guɛlɛk wä kɛnɛ ma nyɛl ni bä mi a pa gɛn a mum. Pa gɛn a mum pɛth wä col ka ben ɛ kuni ba dam i̱ Egypt. Ɔ kɔlɔŋ Kuɔpär wä a mum. Gɛ Taban gɛ dɔw tuŋ ŋuɔn. Ba Egypt mɛn ɛ gɛn wä kän wä kɛ statement. Gɛn wä guɛɛt kɛnɛ yɔm kädɛ car kädɛ da dhubath mɔk a guɛlɛk ma duɔk tuŋ ŋuɔn. Da dhubath mɔk a guɛlɛk ma duɔk tuŋ ŋuɔn. Wä yi̱k da jiɛc ɔ yi̱k buŋ jiɛc. Ba gin wä kuɔp yi̱k ɛn. Lakin la rasa buŋ gi piny ma kuɔp yi̱k ɛn. Dee ji̱ ka ji̱ kɛ ti̱ŋ jiɛc da ji̱ mi duɔth ɛ ya guɛlɛk buŋ da ma duɔth ɛ ya guɛlɛk. Lar kɛ wä yur yi wän kɛ kɛn gɛ kɔɔp kɛn gɛ dɔk gɛ kɛ kɛn mɛk. Dee dhaan ni gi piny mi wä kuɔp yi̱ ɛ peth gi piny mi wä kɛ dɔk da sakit. Mɛn ba mi̱i̱r ya guɛlɛk. Mi̱i̱r mi cɔl. So mi̱i̱r mi cɔl ba kɔk kuɔp wä thɔn na kal pany. Mɔk a ti̱ŋ social media da ji̱ ma dhot ya guɛlɛk dee buŋ da ma dhot ya guɛlɛk. Lar kɛ wä ben da wäk. Kuɔpär wä bi wäk. Kuany Kuɔpär kä thur kä ya ba gɛn a mum ɔl kuany a kuany nyɛl ni cɔl a mɛn da dee Taban ki Nairobi kɛ ya ba gɛn a mum. Peth gin mɔk wä kɛn kä ba ji̱ mɔk ba gɛn a mum. Lar kɛ wä ben kɛ wä kɛ kɔɔp kɛn kɛ wä dɔk tuŋ ba gɛn a mum wä tɔk tuŋ a guɛlɛk. Wä bar kɛ dee wä giɛɛr ɛ mi wä luny ni kɛ gin wä kuɔp ɛ yɛ. Giɛɛr ɛ mi a guɛlɛk kɔɔp kɛ gin wä kuɔp ɛ yɛ. Lakin la rasa buŋ da ma dhuɔth ɛ ya guɛlɛk. Buŋ da ma dhuɔth ɛ ya guɛlɛk. A guɛlɛk nuri cuŋ i̱ jɛ bɛ ba guɛlɛk. A guɛlɛk jaak mi kɔ ba wä lɔny. Nimir nen mi kɔ ba Parom. Parom a yɔl a kit guaŋ ki isbuɔ kamil. A wä a wän wat de kɔn a but a wat de kɔn a wä. Di ciaŋ wä kɛ bi cɔɔt wä dhuth bi cɔɔt wä kɛ keny wä kɛ Malakal. A guɛlɛk a go̱o̱k salam mi miri gɛ nuɛ salam mi miri. A mɛn a dhuth i̱ ja guɛlɛk buŋ da ma dhuth i̱ ja guɛlɛk la rasa. Ji̱ mɔŋni kɔɔp social media nɛ nɔ a wi̱i̱ kɛ kɔɔp kɛn. Lar kɛ wä ben ji̱ mɔŋni wä la ji̱ mɔŋni yi̱k da dhɔk kɛn. Kɛ lɔŋ gɔw bi wäk dee gɔw kɔɔp kɛn wä dɔk tuŋ ba gɛn a mum. Wä kalas muk tap mi wä ni luny kuɔp kɛn kuɔp yɛ. Lakin kɛ lɔŋ a thur mi ka lith bäth kɛn gɛ cuŋ ba gɛn a mum Nairobi. Yi̱ wä da guɛlɛk mɛ yɔl America, yi̱ wä da guɛlɛk mɛ yɔl Egypt. Ay da piny da dhuruf. Kä lɔŋ i̱ da̱a̱ kɛ bɛ kɔny gɔli. Wä da̱a̱ kɛc mɛk ma yi̱t i̱ guɔk. Ɔl da̱a̱ kɛc mɛk ma kädhi bɛ kuac. Ɔl da̱a̱ kɛc mɛk ma kädhi bɛ peth gi̱n wä ko̱o̱p a guɛlɛk kɛn thok wäl ka dhuɔ̱ɔ̱thin i̱ ba bany i̱ wän. No. I̱ ka kun i̱ bɛ kɔny dhuru mɔki. A thok dhuru wi̱c wä ber i̱ yuk ka̱a̱l a juɔk i̱ da̱a̱ juɔk buŋ i̱ lac min wä di Junub Sudan. Dee ka kädhi i̱ ba ciɛt ɛ giɛɛt a thok wäl kɛ ma i̱ dhuɔ̱th i̱ go̱o̱k i̱ ba da̱a̱ ŋa̱ ɔ i̱ lith i̱ Pagan Amum. Pagan Amum bɛ wä col. Nyɛl i̱ bɛ wä mɛn. Buŋ da̱a̱ mi cuk i̱ män ni bɛɛrɛ kɛ jɛ kɛl kä wä mɛn. Pagan Amum kalɛ Egypt. Kɛ lɔŋ nyɛl ni dhoth dee dɔɔk i̱ thipi Pagan Amum gän wi̱i̱ wä kuɔk wä dhoth i̱ ca guɛlɛk wä dɔɔk i̱ Pagan Amum. Dee a guɛlɛk pɛth wä thin mɛn wi̱i̱ wä kuɔk bun kɛ ni da̱c ji̱ mi dhoth buŋ da̱a̱ ma dhoth i̱ ca guɛlɛk lɛk ni cuŋ a kɛ jɛ kɛn. A guɛlɛk ba jiɛc piny cɔl dee a cieŋ wä lɔny ba ŋuɔ̱t a farɔm wä cɔl tɛɛk. Cɔl ber a weth miɛn mɔkɔn. Ama ji̱ mɔk a gɔk a cien kɛ guɔ̱ŋ a guɔk i̱ a githɛ mɛn i̱ thiaw a gɔk ni githɛ mɛn a gɔk wä biɛl a cier nyɔk yal kär. Kɛ ri da gin mi cuɔl a tiger ma tiger. Gɛ kiet ya cien ni kɛ ja kuŋä gɛ ru kiet a kuŋä gɛ kiet ru thieni. Ya dhanɔ mɛn wä liŋ kuɔp nya wuɔ̱n i̱ fun ka tam a tam dɛ. Ɔ nya wuɔ̱n i̱ buk i̱ ka degik kɛ London daak dɛ i̱ ca ŋɔl i̱ cukukuni. Ɔl ca wut tɔr piny wut a reny London. Yi ŋa̱n wä liŋ kuɔp kɔ bä dhilɛm cɔl. Yi kɛ sejin. Ɔr yi thɔw. So jɔk a yi̱ŋ a ciɛn i̱ ben dee tiger ma tiger dee mi gi̱ yɛ sejin di ciɛn. A guɛlɛk ma bä lap. Mi gi̱ yɛ sejin. Wä ji̱ kut. Ka ko̱o̱p i̱ ŋuek bä sejin. Ka ko̱o̱p i̱ ŋuek sejin. Cä mac gɔɔc yi thɔw. Cä mac gɔɔc yi thɔw. Lan yi buŋ thop mɔ gɔɔc mac lɛm cɔl. Yi da nyak jäŋ. A yi jäŋ ŋɛɛni yi buŋ da ma mani nyak jäŋ. Yi da wä lɔny kɛ nyak jäŋ wä lɔny ma nyak jäŋ wä lɔny ma miri. Salam a guɔk wä lɔny. Salam a guɔk a can wä lɔny cɔk ba nyak. Wä lɔny ba miri. Kɔlɔŋ yi gɔaa yi jäŋ ni Malakal yi ba cɔl di yi näk jäŋ yi näk a jäŋ a kɛl yi nu naak a jäŋ ben. Luni yap kä yɔ̱ɔ̱m mi mi naak ku jäŋ kɛ man yi ba muɔthɔn mi cɔl. Luni yap kä yɔ̱ɔ̱m mi Malakal yi gɔaa ja bɔl ku dhɔk yi gɔaa ja bɔl kɛny daarɛ yi gɔaa ja daak kɛl. Buŋ de baba ma leth yi. Buŋ tayarat ma leth yi di cäŋ wä ben de babat. Ka yi gɔc yi kɛn. Wä lɔny ca luny gɔc parɔm ca luny gɔc a guɛlɛk ben ca luny gɔc. Lakin kɛ lɔŋ yun näk a daak kɛl. A kɛn a ben ruac cieŋ mi̱i̱ri mi Sudan. Wa ben wä ca yiëë naak jäŋ mɛni. Wa ben wä ca käc ɛ col. So kɛ lɔŋ yun näk di ciaŋ dee kɛc kɛ yi miɔ̱ɔ̱k dhɛl yi col. Ma gin ɛ col a col lɛ ba wä miɛ a ɛn ɛ näk ka naak wä miɛ ya kɛ col kɛ jɛn. Yɛn a kuɔ̱ŋ kuɔp kɛ kɛc wä miɛ cɛ ka col yɛ. Ben ɛ kuɔ̱ŋ cɔl. Kɛ lɔŋ kɛc wä miɛ wä dhɛl yi col. Ɔl kɛc wä miɛ wä dhɛl yi col. Dan cɔl ni mi luny kuɔp thiɔk kɛn ɛ mɛn in ɛ kap ɛ kuɔp cɔl jäŋ a näk ɛn. Wa ca luny kɛ lip. Kɛ lɔŋ wä dhɛl kɛ bɛ näk. Peth gin mi daa räth kuɔ̱ŋ ɔl peth gin mi daa ɔ lɔny. Peth gin mi duɔɔk jiɛc leny. Yi näk kɛ jäŋ wä jäŋ a kut. Luny kɛth kɛ yi näk kɛ jäŋ kɛ yi kut. Kɛ lɔŋ a buc cok wä bi tayarat. Wä lɔny wä bi tayarat. Kɛ lɔŋ a buc cok wä bi ki de babat. A guɛlɛk wä bi ki de babat. Wä kuɔp a thum. Kuɔp a thum. Dee kuɔp a kɔmɛn ɛn kɛn a guɛlɛk ɛ gɔw official. Wä a guɛlɛk ɛ gɔw ɛnɛ. A nyin dɔɔk i̱ pɛtani ka päny kuɔm ni läm cɔl a guɛlɛk ɛ gɔw official. Dhɔk i̱ ci ka lac a guɛlɛk. Ray bi tak cun. Dhɔk i̱ cɛ ka lac. Buŋ jiɛc mi cuk guɔk läm cɔl dan a guɛlɛk bä ba jiɛc cɔl. Ka päny i̱ mac ji̱ thɔk. Lo̱c i̱ cieth ka mɛn. Ŋa̱n a cieth cäŋ mi nɛ wi̱c cieth ka cieth tam. Yi ba gɔɔk nɛ ja. Dan yi ba dan. Mi wi̱c yi ba gɔɔk. Cäŋ mi yi̱th a mi ci la i̱ jäŋ a ba gɔɔk ji̱. Yi nyak a ŋɔk i̱ cɔl. Yi nyak a ŋɔk a guɛlɛk läm cɔl. Ɛ jäŋ a ba gɔɔk ji̱ lith kɛ yi ba ŋa̱n jal. A wa mɔŋ ni tuäi kä jɛ kɛl ya Clubhouse nɛ kä ko̱o̱p ɛ Clubhouse. Wi̱c kä ko̱o̱p kɛn. Ben ni thop mi na yiëp Clubhouse. Ɛ cɔl ji̱ ko̱o̱p kɛn. Cɔl ba cuk mɛn kuɔp ɛ kuanɛ. Lo̱k kä ko̱o̱p ɛ Facebook. Cɔl ba cuk jaak a wä ba cuk kiɛt wä nɔ ma guɛlɛk ji̱ ku ko̱o̱p. Wi̱c ji̱ ko̱o̱p kɛn. Wec ji̱ ko̱o̱p kɛn. Ŋa̱n a ko̱o̱p kɛn a guɛlɛk a gɔw official wec ko̱o̱p. I̱ duel a cieŋ a bi wä guɛlɛk a gɔw official. Wä ko̱o̱p kɛ thaat a ŋuɛn kɛ nyuŋ mɛ dhäär kuɔp wä kɛ kɔl kɛn. I̱ duel a bi wä kɛ thaat a ŋuɛn a guɛlɛk a gɔw official piny a ŋɛɛ wä. Kɛ nyuŋ mɛ dhäär kuɔp kɛ thaat a bic thaat a bic kɛl Clubhouse kɛ Facebook. Wä kɛ kɔl kɛn. Wä ba cuk luk i̱ baŋ i̱ duel a ciek. Kɛn i̱ duel a ciek man i̱ wä kuɔp. No. Ba ji̱ ben a kɔp social media. Peth cɔl ni man kuɔp a guɛlɛk. Thua i̱ dha yiër ori ɛ kɔp. Ji̱ pa̱a̱th cieŋ rɔth kuɔ̱ɔ̱ŋ. Piny cɔl a käl. A guɛlɛk a ŋɛw. Kuɔp ni gini dua̱di kuɔth. Ma wä luny lo̱k kaman. Kɔlɔŋ kuɔp ni lɔk a social media. Ma ti tathɔf. Don't feel sorry. Ma yɛ gɔk respond yɛn a min media mi a guɛlɛk. Nya puɔc kuth yi wä ŋuɔn a ma guɛlɛk. Ɛn a ko̱o̱p thieni. Cam yieth ɛn wet ɣän a kiet a giɛɛr ɔ thieen a kiet a giɛɛr yɛ ba puɔc puɔc mɛn a da̱a̱ guɛlɛk di ciaŋ. A kiet a ji̱ ya ko̱ nya puɔc ko̱o̱p ka ji̱ ma wä mi guɔk mɛr di ja guɛlɛk. Kala mucuru ɔ mi ji̱ nɔɔk. Asa ya kuɔ pär kɛ nya ben kuɔ amɛn nyi ko̱o̱p kuɔ pär kɛ ciaŋ ni ma ba nya puɔc ba ya ba tarthinɛ. Amɛn nyi nɛŋ tarthinɛ kä akbar mɔk pɛth diɛ. Ba nyɛli kuɔ pär. Kuɔ pär kɛ Taban. Wä kɛ gɔk ɛ ya guɛlɛk. Wä guɛlɛk bi wä di ciɛk ya nɛŋ kɛ sulut kuru kun nɛ ya i̱ ba da i̱ ba cathar dhiaadä. No, ya ba cathar. Mɛn ɛ ba galas. Understatement. Ya ba genius. Gin na guɔk. Gɛ bɛ luni cɛ kɛ guɔk cɛ ka yot yɛ cɛ ka gɔk ya force. Wä guɛlɛk ɛ bɛ tɛk di ciɛŋ tɛk ɛ ya kɛ duŋ kɛ lɔŋ ɛ tɔk kɛ social media di ciɛŋ. Kɛn ɛ kääl a guɛlɛk kɛ cɔl mɔŋni cɔl mɔŋni yɔl social media gul kɛ ba da mɔk a guɛlɛk. Wu nɛn ni kit kɛ tha̱a̱ kɛ dee kä ba daam mɔ ka guɛlɛk ben dee adɛ lo Tersina lo Idris Aciek lo Ubiel lo Papit lo Munu cɔl mɔk ni ben kä ba daam mɔ ka guɛlɛk. Wu ben ɛ a kuany kɛ liŋ ni social media ba kɛn kɛ lɔŋ kuny luaŋ a tor kuny social media kɛ ja wä dhiaak guɛlɛk. Lakin tor wu kuny piny ni ciaŋ a go̱o̱k na tor Yesu piny. Tor wu kuny piny a dhɛl. Ka puany ni dee jur mɛk a kɛrin. Ya tɔk kuni jur mɛk a kɛrin ya tɔk kuni. Ka puany bɛ jur mɛk a kɛrin ya tɔk kuni. Tor wu kuny piny a go̱o̱k ni tor Yesu piny a dhɛl kɛ dhɛl ma rac ziada. Therefore cɔl tɛɛk. Mɔkɛ nɛn wa Juba nɛn. Waku bɛɛk i̱ ɣän. Rääth ëë go̱o̱k a räth ma duɔ̱ɔ̱ŋ. Kuɔpni peth kuɔp ji̱ ben. Da ji̱ mɔk lɔɔk kuɔpni. Yio̱o̱ min a ka̱l räth Juba. Ka yäär min a ka̱li. I̱ ji̱ mɔk a ka̱li. A ka̱l daan ni la ŋum dhaar dhɛ dee dam guɔk a dam mi duɔ̱ɔ̱ŋ dhɛ dee ci ka yuac i̱ ɣä daar ɛ. Kuɔpni lɔɔk i̱ ji̱ mɔk lɔɔk ɛn. Ya ba dhaar kɛl mi lɔɔk kuɔpni ya ba kuac räth kɛ lɔɔk yäk a bɛ nyiŋ a guɛlɛk kɛ lɔɔk yäk ka ya ba kuac räth. Yɛ da privilege kɛ lɛm cɔl. Ka lɔk a kuɔp räth ba lɔk yäk ni ba guɛlɛk lɔk yäk ni ba kuany räth. Kuany räth. Lanɛ kuany räth binɛ cu kuɔp räth, kuɔp räth ki lɔk lɛm cɔl. Peth damɛ kuany räth. Lakin räth ba cak a piny ɔlɛ räth ba yoni räth a ji̱ piny minɛ ko̱p a räth ba gina guɔk yɛ. A ji̱ piny minɛ ko̱p a räth ba gina guɔk yɛ. Dee kɛ lɔk yi weth ben wek thaket. Ɛ yi ba col. Dee yi cik ti̱ŋ video. Räth kuɔ̱ŋ wä yee wä daak, räth kuɔ̱ŋ wä daak wä yee. Räth kuɔ̱ŋ wä daak wä yee. Kɛ lɔŋ kɔm wu paak gɔl duɔ̱ŋ. Ka yi wäny yi kɛn. Lan gɔl duɔ̱ŋ ja näk ji̱. Ka yi wäny yi kɛ Juba. Ɔl ka tieŋ kɛ lu kum yi kɛn. Mɔkɛ ba cuaki. Lanɛ kɛ läm cɔl kuɔp ni ben kɔmɛ nɔ. Kuɔp a kɔm inɛ kɛ läm cɔl. Dee ben kɔmɛ nɔ cɔl bɛɛt. Cɔl yet ɛn a dhɔm mɛ yik ɔ bɛɛt peth ji̱ ben a kɔp räth. Peth ji̱ ben a kɔp räth läm cɔl. Peth ji̱ ben a ba qualify läm cɔl ji̱ kɔp räth. Da ji̱ minute kɛ läm cɔl peth wä kuany räth a kɔp räth. Ɔ peth nya kuany räth. Da kuany räth, kuany räth yɛ da title mi kuany räth ben ɛn ɛn ɛ ja kuɔp ɛ cuŋ kɛ däm räth dee dier ci ka nyuthi kɛ gin rac ɔ gin rac. Ɔ ben nyi lith räth in ja ben wok ɔ jama kuɔp ɛ ben kɔ nyi ka yɛn a kuɔŋ kuɔp ya räth a Malakal ba piny cɔl. Räth bi wä kɔ Malakal cɔl a mal ba kal ba piny cɔl. Räth di ciaŋ ca kuɔp kɛ dam jäŋ i̱ Juba kɛ piny ba piny cɔl. Yɛn a gɔk i̱ correct yɛ ba kuany räth. Yɛ ba ci ku kum bi cɔt. Yɛ ba ci ku kum bi cɔt. Yɛ ba kuany räth. Ay gɛ piny min a köp a räth räth min pith räth saket ba räth ba räth mi kal kɔl wän ɛmɛ kɛl ba kal ɛn a dɔŋ. Kal ɛn a dɔŋ bäth. Lakin räth min bä wä. Räth min bä wä kɛ i̱ kal. Gul kuɔl. Kɛ gul daak. Kä kälä kä cul kɛl kä kälä kalä kɛl. Kuarɛ yiwda kälä yɔ bäth yiwda gul nya kuac kä gul nya duay. Wä ba gul nya kuac. Wä ba gul nya kuac. Yiw weth mäk thaakɛ di jam cɔl dɛ. Cɔl ba pär kɛ bɛl mɔk a kiɛl a weth ji̱ dhum thaakɛ daak dɛ. Cɔl cäth ka kuɔ̱ŋ. Ka kööp ji̱ kɛny ni. Ji̱ kööp a jam ma ŋa̱a̱n yi̱ räth ba cak i̱ piny ɔla räth ba tiet i̱. Lakin gin a rac a gɔk räth ci ka kööp i̱ cɛth. Wä liŋ i̱ yɛ lanɛ kɔlɔŋ ba kuɔp. Kɔlɔŋ ba kööp i̱. Cɔl ja päth kɔm nam. Kɔlɔŋ wä päth kɔm nam dɔɔc lakin wa ja päth yɛ nam. Lan da ji̱ mä käl räth räth ɛ dɔŋ kalas jam a gɔɔk ɛ kuc i̱ yɛ. Wä da ji̱ mä käl i̱ ki bɛ kuɔp cam bäth wä gɛ yi̱th gɛ ŋi̱ny. Da ji̱ mä käl räth ɛ käl cɔl kɛn gɛ yi̱th gɛ ŋi̱ny bäth. Da ji̱ mɔk ni cik i̱ ket. Kɛn jam a gɔɔk wun ama dɔɔc kuɔp a kɔm ɛlɛ kɛn räth cik a käl wä ka. Päth kuɔp wä thiɔw. Da thak kɛ la kɛl mun wä di läm cɔl di ciaŋ mi cuk räth käl wä. Gɔl ni cɔl ɛ ba gol ku. Gɔl ni cɔl ɛ ba gol ku. Gɛn ɛ cuk räth käl wä päth cɔl ben. Wä käl kɛ wä kɛ wen mɔk ɛ ba kam käl a yɛw. Gɔl ɛ jiääk. Ki gɔl ɛ da ben pac peth kuɔp ji̱ ben. I̱ ku luth i̱ yeth cual a kɔɔr mi kuc i̱. I̱ ku luth i̱ yeth cual a kɔɔr. Lanɛ kɛnyɛ dua̱di kɛthɛ nɛn a kööp i̱ kuɔp räth kɛ di ka̱a̱l luɔk wä guɔk ɛnɛ. Yi̱ wä ŋäŋ ba den ka kum gɔl wä yi̱k ɛn. Ka yi̱ ŋa̱a̱ŋ. Ka yi̱ yääp kä ji̱ mɛ cuak in. Yi̱ ba cuk cuak kɛni. Lan ɔɔm i̱ cuɔth i̱ kuɔp mi kuc i̱. Ɔɔm i̱ cuɔth i̱ kuɔp mi kuc i̱. Peth ba kuɔp käl a yɛw. Cɔl a path cɔl num path. Peth guɔki. Kɛ lɔŋ yu ko̱o̱k yu ba jal gär kɛ ni i̱ rut mɛnɛ dua̱r i̱ gɛɛny. Kɛ ni cɔl a pa̱a̱th i̱ ci ŋɔn. Yu luny i̱ kɔɔp ɛ gɔl ni thiaw. Kɛn kuɔp a kɔm inɛn. Ba lith a i̱ raathun. Raath gär raan a yuuth i̱ yi wän. Räth i̱ yäŋ. A maar yɔw kuɔ̱nydɛ. 3000 a thɔw jib len puɔth gär. Puɔth gär. Gän näk a cieŋ räth i̱ yäŋ. 3000. 3000 a thɔw kɛ jib len gän näk a cieŋ räth i̱ yäŋ. Cɔl a däk Khartoum ben weth mir cɔl ba pa̱a̱th i̱ cieŋ räth i̱ yäŋ. Ba difa mɛn wä guɔk räth kuɔ̱ŋ ki gɔl kɛn. Ɛ ji̱ mɛ kɛ kɔɔp rɛy wä kɔ wä ba tieŋ kɛ ri ji̱ pa̱a̱th cieŋ räth kuɔ̱ŋ da̱a̱n ɛ wä ci ka kiɛt räth kuɔ̱ŋ wä kɛl wec wun. Di cäŋ a ben ɛ ila wä mɛni a yut ɛ 3000 mi thɔɔ cieŋ räth. Gän näk kɛ cieŋ räth dee dee. 3000 ji̱ bi lɛn kä ba tieŋ kär. Buŋ 3000 ma näk kɛ cieŋ a. Bi lɛn kɛ kuɔp räth kuɔ̱ŋ. Buŋ 3000 mi lɛm cɔl ma näk kɛ cieŋ a. Kɛ lɔŋ a kuɔp beer ki mi̱i̱ri. Räth i̱ yäŋ nu kɛ wäk. Räth kun nu kɛ wäk. Da yinɛ mɛn i̱ gär ri ciaŋ wä köp räth kuɔ̱ŋ nu kɛ wäk. Buŋ raath cɔl mɛn kɛ wäk. Raath cɔl ba raath laap. Wä laap ni dɔŋ ka mi̱i̱ri. Kɛ nya kɛth Alfred a kuël wäk. Pi̱i̱ yi kuan nu kɛth. Kuɔp nɛ kä kuɔp bä dhɛ can yi ku luth yeth mucakal. Ya kɔɔp ya wa kuany räth. Ya ku nɛn i̱ umur mia. Nɛn a i̱ gikɛ kɔm iya. Kɛ nya kɛth Alfred a kuël wäk. I̱ 83. Pi̱i̱ yi kuan nu kɛth. Räth i̱ yäŋ nu kɛth. Räth kun nu kɛ wäk cäŋ kɛl. Räth nyi beet ka mi̱i̱ri. Räth nyi beet ka mi̱i̱ri. Lɛn a räth ba raath cɔl. Wä mi̱i̱ri ba mi̱i̱ri mi dɔɔlɛ. Wä läm cɔl yɔl a dɔɔlɛ. So buŋ läm cɔl mɛ kith wäk cɔl ba cu guɔk ba rɛɛbɔl ben. Laap nyi dɔŋ ɛ ba mi muɔthɔn mi cɔl. Wä muɔthɔn mi cɔl ɛn a jak räth. Wä laap ya cieŋ mi̱i̱ri buŋ läm cɔl mɛ nyi beet cieŋ rɛɛbɔl. Kɛ lɔŋ rɛɛbɔl tɛɛk kɛ ni kɛ ja mak kɛ läm cɔl ɛn a mi̱th yi̱k. La kɛl cɔl ja dɔ̱ŋ yɔl i̱ da̱a̱r mi ŋɔ. Ben a kɛth a wäk wä kɛt wä nɔk wä lɔnyɛ kɛ wäk. Lam kɛ wäk. Rebɛk jɛ cuɔ kɛ wäk. Jokin a kɛ wäk. Alfred a kɛ wäk. Wä kunyɛ kɛ wäk. Lakin wä ben a kööb kuɔ kä mut cieŋ wun kɛ wäk. Wun a cam dɔɔlɛ mɛn di cieŋ. Di cieŋ a kɛth a wäk a cɔl nu cuɔl wä ben. Wä ka yap ji̱ bäth ji̱ mɔk a da a bac mi̱i̱ri mɛni. I̱ kal jur ben. Ji̱ mɔk a bac mi̱i̱ri mɛni Sudan kɛ yut i̱ wän. Ji̱ mɔk a bac mi̱i̱ri mɛni mi̱i̱ri mi Sudan mi Nimɛri. Kɛ Darfur kɛ yut i̱ wän. Kɛ Damazim kɛ yut i̱ wän. Kɛ Jebel Nuba kɛ yut i̱ wän. Kɛ Bahr el Ghazal kɛ yut i̱ wän. Kɛ Ala Nil kɛ yut i̱ wän. Kɛ Istiwaiya kɛ yut i̱ wän. Wä pɛk kɛ ji̱ kɛl mac a gɔc i̱ wän. Wä ba ji̱ mɔk a bac mi̱i̱ri. Buŋ da ma cɔl gabila mi kɔn. Buŋ ɔn. Buŋ gabila mi kɛ wäk. Liŋ kuɔm ni da̱a̱c. Can wä kɔɔp thaar wä bɔthɔm. Ma jɛ gɔɔd yi wän wä ken ki mi̱i̱ri mɛni. Wä ji̱ mɔk a ɛ bɛ kɛ jɛ kiɛl a bac mi̱i̱ri mɛni. Wä di ciaŋ do̱l a ka̱l yi wän. Kɛ na wä mɔ do̱l a ka̱l piny a paŋ yi wän. Wubi. Wubi do̱l a mɛni wä cien wu ceth ka buny. So cɔl mɔk a ceth ki mi̱i̱ri mi Salva Kiir di ciaŋ kä ca ceth mi̱i̱ri mi Salva Kiir. Kɔlɔŋ a cam a cam kä ca cam a gi piny mɛn a muc Kiir ci ka kuany yi ki ba do̱l a mi kɛ peth gin mɛ kɔm yee kɛ ni wu ceth Salva Kiir dhuthun kä wu kä but tuɛc buŋ ɔn. Käp dhaa tuec dee ba ray mi dhan. Peth bari. Käp dhaa kä tuec yi kɛ nyak mi̱i̱ri. Peth bari. Ba ray mi dhan. Buŋ dhaa mi kiet cɔl mɛn ŋi̱n kä wu ceth Salva Kiir ba jur ben a ben Salva Kiir. Ba gabɛl ben a ben Salva Kiir. Lana Salva Kiir ba jaŋ Junub Sudan. Yi ŋan a bany Salva Kiir kɛ yap ki ji̱ mɔk a bany Salva Kiir kɛ yi cuŋ ji̱ mɔk kɛ yi ket Salva Kiir. Kɔlɔŋ Salva Kiir wu ciet yi do̱l ɔ jak yi. Dee kɛ lɛn i̱ cuɔl ɛ cɔl luɔk i̱ mi̱i̱ri mɛni i̱ ji̱ ku ber i̱ mi̱i̱ri mɛni i̱ Salva Kiir ba du no Salva Kiir ba du mi Salva Kiir fɛ la du mi läm cɔl. Salva Kiir fɛ la du mi räth. Salva Kiir ba cuk ber ba du mi community mi cɔl. Kingdom mi cɔl. Jaka Salva Kiir. Salva Kiir ba cuk kuanyɛ ba du kingdom. Yi kɛɛt bä da bany Salva Kiir dhuɔth math ban peni. Live Afajak. Live Afajak zai ma ana lefet Afaj bitai. Da buny mier ya. Da buny mier ziyada. Live Afajak zai ma ana lefet Afaj bitai. U ya kɛ wä kuni u la nyɛkɛt. U gina guɔk u yɔ guɔk yun u dola faŋ yun u dola di ciaŋ da dola mɛ ba jadid. Luny gini guɔk thiɛw. Lɛ kɛ lɔk yu kɔ ba kal fight. Kini Salva Kiir right. Wä lɔny right, wä lɔny ŋɛw. Na kali kɔlɔŋ yidi kööb a kal pac wä thieth Khartoum. Kɛ Omar Bashir right, wä Sadiq al Mahdi right, wä Thurra Dab right. Aŋɔ nyi cup yi ŋan nyi kɔp, aŋɔ nyi cup kɛ pɛr yi ŋan kɔp dhɛrɛ i dakal dɔlɛ. Aŋɔ nyi cup kɛ pɛr. Kɔlɔŋ yi kiu Khartoum, yi ba sakaran yi bɛrɛ di, whatever the case may be, yi cam a miri right i dakal Khartoum, i dakal Sudan ben, kɛ the mith miri. Aŋɔ nyi cup, yi nyi ka naak, yi nyi ka maak. Gini thiɛ wä ni cup. Ka ko̱o̱p i̱ läm cɔl i̱ Agwelek a go̱o̱k official i̱ Salva Kiir a go̱o̱k official i̱ ci ka ma̱a̱k i̱ ci ka na̱a̱k. A liŋ i̱ da̱a̱c mɛn ba dee cɔl a kɔɔp yɛ. Mi̱i̱ri ba mi̱i̱ri. Wun nɛn gik a kɔm nɛ mi̱i̱ri ba mi̱i̱ri mi gabilɛ ba inɛ kɔɔp kɔpni. Lakin mi̱i̱ri ba mi̱i̱ri mi dɔlɛ. Wä cɔl yɛ dakel dɔlɛ. Na kɛn a beti yɔl a Katum ka yɛp dhɔk isak ri kuɔp mi̱i̱ri mi Umar Bashir in yik a duay kal kɔli. Ciŋ yik a kith ba ŋɔl. Yith yik a ŋulok. Tazim mara jɛ. So min ɛ Juba na wä lany kɛ wa mi̱i̱ri ka cɛ kɛ kuɔp läm cɔl i̱ wä lany a go̱o̱k official, Salva Kiir a go̱o̱k official, Reth Kuɔŋ a go̱o̱k official. I̱ ci ka maak i̱ kɛn i̱ ci ka kith i̱ ji̱n luɛɛt i̱ ci ka ŋɔl i̱ ba kɛ mɛn kuɔk mi̱i̱ri. Buŋ kɛ bin mi nyɛn kɛ ni. Lan i̱ ba cuk kuɔp kɛ lɔŋ i̱ tɛɛk i̱ da nyak i̱ mi̱i̱ri min wun ni däm i̱ ban li̱p a fajɛk. Dhuɔth kä i̱ kɛ yap gabɛl mɔk a kiɛli. Mɔk a da nyak ji̱ mɔk a da nyak. Jäŋ mɔk a da nyak i̱ mi̱i̱ri mɛni. Nuaa mɔk a da nyak i̱ mi̱i̱ri mɛni. Dhɔŋ mɔk a da nyak i̱ mi̱i̱ri mɛni kä yee bi ji̱ mɔkni. Kä wukɛ dhuk nyak. Wä unify kɛnɛ. Wä unify kɛnɛ kɛ lɔŋ wut tɛkɛ. Wä cɛ dɛ yiwun wuk kan wä mi̱i̱ri mi nyɛn. Dee kuɔp a kɔm ma nɛn kɛnɛ Reth Kuɔŋ wä daak fɛ diet i̱ kith wɔk. Kɛnɛ jiɛ path cɛ ŋän. Kuɔm ni cɔl a kuɔm mac di guɔk wä jal nyi yɛ. Kuɔm ni cɔl a kuɔm mac di guɔk kuany reth. Buŋ dier mi ni wä yɛ kɛn. An a di ciaŋ a kɛth Alfred a kuɔy wɔk. Reth yäŋ nu kith a wɔk. Di ciaŋ a kɛth Alfred a kuɔy wɔk reth yäŋ nu kith a wɔk. So ku cakɛ i̱ Reth Kuɔŋ, Reth Kuɔŋ kith wɔk. Ɔ Dɛŋ ka Fɛdaŋ ca dhal ji̱. Dɛŋ ka Fɛdaŋ ca dhal ji̱ no. Kɛn a ben yɛ bɔ jal kal a ta̱a̱. Yɛ bɔ kuny wä thɔw wä a wä jɔk, a wä jɔk wä tay tuŋ. Kɛ nyi yɛ bɔ kuɔl. Kɛ pac mi cɔl a kal wä thon. Ka ka käcɛ ti jäŋ mi̱er jäŋ kɛ ka taar lan a taar peth mi cɔl a kɛt. A taar bɛt a cɔl kɛ jäŋ. Yɛ peth fathi ba mi mɛn nɔl ba mi mɛn. Bɛt a wän community yɛw. Bɛt a community mi pɛ wɛny ki community mi pɛ nyɛ kaam. Wän a ba tieŋ pac peth cɔl ben. Cɔl ben mɔkɔ bi ki kälä yi kälä yi kälä wä bay yi ba wɛɛl ka taar. Yi kälä tuŋ yi ba wɛɛl ka taar. Na jäŋ mɔkɔ bi ki kälä ŋɔŋ lual yak ki ba wɛɛl ka taar. Na jäŋ mɔkɔ bi ki kälä muluth ki ba wɛɛr ka taar. Wän a ba tieŋ pac wä tieŋ pɛ wɛny. Wän a yɔl pac kɛni. Piny ka̱a̱ŋ kɛ pɛ wɛny. So yi wä ŋäny wä pac. Cok gi jäŋ da wäl wä mia nyɛlɛ jalɛ cɔla isumuni. Nyɛlɛ cɔla isumuni darɛ Wilson. A kuany ni ba nɛp. Nɛp wäl mi wala mi juŋlɛ ba wäl gi jäŋ wä wäl. Wilson na wäl gi jäŋ. Yiëë dɔ̱ mɛn mi cɔl a cök. Cök ba yiëë dun. Wun a kuäär ka thap mɔ bɔy ka taar ka yut wä yuääk ɛ ben ɛ may bɛth kɛ bɔy mɔ kɛ pɛth kɛ piny thaŋ a taar wun wä thɔni. Ɛ a can wä yut yi kɛ na wɛn a wɛn ba dɔc dier dɔc dier dɔc caŋ mɛk. Ka ben wä cök. Wä ba cɛth wä ba cɔl wä cɛth wä ba thɔn. Wä kɛ jäŋ wä wäl kɛ wä jak wä thɔw. Wä ca ben thaŋ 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 a taar. Ka yut ɔ wä jua mɔ cɔl bɛth bɔy bɔy kɔ pɛth piny tamam kɛ kɛ bul i̱ cɛŋ tuŋ a kiɛl i̱ thaŋ a taar. Wä ca kɛ yɛ bäŋi. Gin ɛ cuɔl a ŋɔ daadɛ. Dhiŋ nya dhiŋ min a thin a do. Tur yi wä can dhɔk wä bin dhɔk a thakin. Wä kɛ dhɔn asap min ŋul wä wi̱i̱ bɔy. Asap ŋul wä wi̱i̱ bɔy. Asap min a kithi wä cuɛl wä cok. Wä gɔɔk ba bɔy asap. Ka ben jɔk ni ba den a. Bɔy wä ŋal wä yath kut kut wä wɛy wän. Wä cɛth wä ba kal kɛl. Ka yut wek wän kä ben a kɛ jɛ kɛl. Ka yut wek wä kä ben a kɛ jɛ kɛl. Gi ko̱o̱p a thi cɔl gi ko̱o̱p a thi jäŋ. So kɛ lɔŋ da̱ŋ mi ci lɛ mi nut di ciaŋ. Salam wä mi guɔ wä lɔny mi ci lɛ mi ni tɔk cieŋ räth tɔk cieŋ wä lɔny ya cieŋ mafaza. Mafaza mi piny kaŋ ki mafaza mi pi̱i̱th a mi̱th a taar. Kuɔm ni a cieŋ ga yɛw. Peth kuɔm mi da cɔl ben. Liny ben a dua cɔl wa kɛra kɛnya kä ba tuay lakin salam wä mi guɔk salam ga wä mi guɔk. Buŋ da ma kɛt liny taani. Liny nyi kel. A can salam guɔk ka wum salam guɔk ji̱ ba nyak. Kuɔm ni dɔŋ gɛ yɛ cieŋ puɔth gɛ puɔth. Wän a ba tieŋ a taar wä tieŋ pɛ wɛny kuɔp wä ci ka wi̱i̱ wän. Kuɔp wä ci ka wi̱i̱ wän kuɔp wä ba da cɔl kulum. Buŋ cɔl mi gat i̱ wän. Wä da mafaza mi wä bäth mi peny kaŋ. Ki mafaza mi pi̱i̱c. Wä gɛ pek a piny. Wä tieŋ nyi yia. Kä tieŋ ba kua kä tieŋ a kuunɛ gɛ dɔk a wäth miɛr mɔk kɛ ka taar. Wä tieŋ pɛ wɛny gɛ dɔk a wäth miɛr mɔk ɛn kuɔp a thom. Ka ben a muckilɛ mi a naak diaar, muckilɛ mi a naak diaar ba mi ŋɔŋ lual yak. Ki mi gul a kuat. Tieŋ a naak diaar ci ka wi̱i̱ kɛn. Ba muckilɛ mi ŋɔŋ lual yak. Kiɛ mi tieŋ a naak diaar. Gola nyɛl ni cɔl a i̱ duɛt a ciɛk ɛn. Pɛn mi kɛlɛ mi cɔl ben. Wa kä bi tuac wa kɛ ri liny salam mi guɔk mi ci la dɔŋ a mi tieŋ puɔth tieŋ ŋa̱ny la ŋäc a ŋa̱ny dut buŋ dut an mi ci bi Salva Kiir ɔla degree mi guɔk. Min ka guɔk salam al shamil salam min a yobe ba di ciaŋ u dut an mɔk kuc yiëk Sudan. Lakin SPLA kuany a gin a nut. Wa thiɛw kenya u dut an mɔk Junubin gin u cop wa kuany a gin a nut di ciaŋ. Wa i̱ daak guɔk u guɔk ɔn ku ber a liny a kal yi liny min a duac di dee kɛ käm a liny mi kɛ di bi nyak di beth cɔl a kɛ nyak. Tieŋ a naak diaar. Cɔl mi a naak diaar ki jäŋ lan a naak diaar pɛth mi cɔl pɛth mi jäŋ. Ba mi community a yɔw di mi ka ber a tar. Ba mi community a yɔw. Community mi cɔl ki mi community mi ŋɔŋ lual yak. Pɛth cɔl ben ba cɔl mi a naak diaar. Ya i̱ duɛt a ciek. Ma fɔth mi piny kaŋ. Ɛn ɛ kɛ pek piny ma fɔth mi bay let. Ma fɔth mi piny kaŋ ɛn ɛ kɛ pek piny ki mi bay let. Wä gi kɔɔk ɛn kɛn mɔk ba wäth mier cɔl wä mɔk ba wäth mier jäŋ. Wä tieŋ a naak diaar gɛ dɔk a pac mier mɔk ɛn jäŋ gɛ cɔl. Jäŋ gɛ cɔl. Gɛ kɛ pu wäth mier mɔk ɛn gɛ cɔŋ gɛ bul gɛ go̱o̱k ɛn mɔk ba cuak ɛn. Ka luth ɛ ben a kɔk a thiɛw. Muckilɛ mini pɛth muckilɛ mi cɔl ben. Muckilɛ mini ba muckilɛ mi muk pɛth muckilɛ mi gär ben. Ba muckilɛ mi muk a thaa. Kodhɔk. Muk a thaa mi kodhɔk ki muk a thaa mi a kɔka. Ikɛ ŋa̱a̱ni yikɛn mɔk ba mier cɔl mɔk ba mier jäŋ. Lop kɛ kuɔp kɛn kakɛ dɔɔk wä mier mɔk kɛn. Aŋɔ ni de Kenyasa mer a bi. Mer a bi. Mer min a guɔk wä lany gɛrɛth. Dee iŋaanɛ cuɔl ki da nyak Salva Kiir da gɛɛr miri nɛ. I̱ ba free wär wä i̱ kɛ nyak miri. Lakin buŋ rɛth mi duay i̱, ɔlɔ lɔny mi duay i̱, ɔlɔ parɔm mi duay i̱. Lanɛ kɛ nyakɛ dɔɔk kä bi tua̱c bi tieni daadɛ. Piɛ yukan mi duay i̱ wän. Ki dhubat mɔk cɔl mɔk yɔl i̱ miri. Ki rɛth kɛ mi duay i̱ wän. I̱ bä wä cul i̱ ji̱ kɛ ji̱ da kɛri miri mi wan, miri mi wan. Kɛ kä bi tua̱c kä wä cɛt. Kɛ kä bi tua̱c. Kä bi tua̱c kɛ beeb kɛ bɛl mɔk a kiɛl ji̱. A kiɛl mɔk a nut i̱ jäŋ a bany miri, lan da jäŋ ma bany miri, wä da dhɔŋ ma bany miri, wä da nua. Nua nɛ na, ku kääl i̱ thur. Nua ba nyaka tarir, nua mi guɔk salam, nua yɔl i̱ salam, liŋ dɔc. Nua mi Riɛk Macar, gɛ yɔl i̱ salam. Gɛ ba nyak leny. Ginɛ nyak nua mi Riɛk Macar i̱ ciaŋ. Ba ginɛ cɔla disagreement mɛn a cop ɛ kam gɛn. Kam Salva Kiir gɛ Riɛk Macar. Leny mɛn pɛ leny mi Junub Sudan ben. Leny mɛn ba leny SPLA-IO gɛ SPLA-IG. Wa i̱ da ca cuŋ lɔw. Muckilɛ mi Riɛk Macar ka yiɛli gɛ lɔ, for example, Riɛk Macar a gɔny di ciaŋ. IO mi gɔc mac ta̱a̱ ni mi nut buŋän. Gɛ nuɛ i̱ miri yik ra näth ba i̱ miri gɛ ba miri. IO ba miri. IO pɛth rɛbɔn. IO ba miri. Ginɛ nyak IO di ciaŋ ba kuɔp jaak mi kɛ nya maaki. Ba hak mi kɛn. Dee kɔlɔŋ jaak mi kɛ wä gɔny. Ɔl da agreement ma yik wä wäth yik kɛn. Mac ci ka cip kɛ piny kɛ jaak dɔɔk i̱ salam kɛ Salva Kiir. Ɛ can yik wä nɛ ni sakɛ. Aŋɔ nɛnɛ cien ya ciɛth kɛn, ya ciɛth kɛn a can cɔl dɔa cuaak gɛ nua. Ba liny cɔl gɛ nua kala bɛ yiɛl. Pɛth liny a yɛ wä gɛ miri. Ya bi bɛ yiɛl liny cɔl gɛ nua. Wä ben gina guɔk ya very successfully. Kin gɛ bi la gɛ ku cuaak. Lanɛ dhuk SPLA-IO gɛ SPLA-IG gɛ ya dɔɔk kɛ jɛ kɛl. Ka dɔɔk kɛ jɛ kɛl cɔl gɛ nua ca dɔɔŋ ɛ kam kɛ da cu. Cu mɔŋ ni a cu ŋa ciɛ ni can yɛ ku käl wun ɔ kɛ lath yɛ ba guɛlɛk. Yɛ ba dha mi wä lɔny. Yɛn a mith media kɛn ni. Ba liny a ci ka yiɛl pɛth cɛn liny gabila kɛn gabila ku cuaak gɛ gabila. Nua gɛ cɔl gɛ ba cuk cuaak. Nanɛ liny mini kɛ lɔŋ wi̱i̱ yiëë ka liny nu nyak kam nua. SPLA-IO kɛ SPLA-IG Riɛk Macar kɛ wä lɔny kɛ ca dɔk muk tɔpɛ kɛl. Muckilɛ mi kɛ ka yiɛl. Lanɛ muckilɛ mi Riɛk Macar kɛ Salva Kiir ka yiɛl muckilɛ mi wä lɔny. Ki jiɛc dhubat mɔk Riɛk Macar a yiɛl kalas. Kalas. Wä dɔŋ wä ba miri. Wä ba miri wä ben. SPLA-IO kɛ SPLA-IG ka kɛ lɛ wä ba miri kädɛ. What happened lɛ muɔthɔn mi cɔl mɛn a näk ikɔ dee gɛ nua. Cu wä dɔŋ kamɛ. Buŋ röp mɛn wä bi yiɛl leny mɛni. Buŋ dhaa mɛn wä kɔɔp ikɔ nɛnɛ. Bɛn a nyi thaw ji̱ kɛ thi cäŋ ka nyuɔl nyi käl jam mɔk nɛ mɔk ni. Jam ni kɛn a cuŋ yɛ ciani. Jam ni kɛn a cuŋ yɛ wala thol umur btai. Lana cuŋ yɛ very successfully. Wi̱c dhaa kɛl kɛ juɔk mɛn a käli. Ba liny nua kɛ cɔl a cuŋ yɛ kɛ nua ikɛ wun a kɛ cɔl. Lɛ liny a yɛ kɛ miri nu cuŋ yɛ. Liny a yɛ kɛ miri nu cuŋ a Riɛk Macar. Liny wä lɔny. Liny param kɛ SPLA-IO wä cuŋ a Riɛk Macar kɛ Salva Kiir fɛth yan a cuŋ. Ya cuŋ a liny gabila gabila bas. A can jam gu wä dhua dhut i̱ thaak di dak luɔp. Jäŋ fɛth a dumiɛ. Jäŋ fɛth a dumiɛ. Cɔl fɛth a dumiɛ jäŋ. Muɔthɔn gu weth naak bɛ lac thaakɛn. Salam mu guɔ. Cɔl tɔk weth mier mɔkɛn. Cɔl ni weth mier mɔkɛn. Cɔl ni buda ini cian. Kɛ lɔŋ i̱ kɔk wi̱c cɔl i̱ wut ɛ UNMISS Malakal, Malakal ya kɛ UNMISS ya kɛ ma ya dakɛl Malakal. UNMISS ya pa̱a̱nɛ ma ya dakɛl Malakal. Amir cɔl mɔk a duac di ta̱a̱ ni UNMISS ya dakɛl Malakal. Cɔl weth weth mer mɔk ɛ wen ba guɔk ma fasad. Ba guɔk ma fasad mi piny ka̱a̱ŋ kɛ pi̱i̱c. Ba guɔk ma fasad mi piny ka̱a̱ŋ kɛ bay liet. Ba guɔk ma fasad mi isim jinu. Mi a kɔkɔ kɛ pi cɔɔt. Ma nyɛ nɛn yik da muckila kɛ buny kun jiŋɛ. Ba muckila mi ma fasad Zakaria kɛ buny. Cieŋ wä dut mi kɛn. Ai dha yɛl muckila mi kɔ kä jiran mi kɔn. Buŋ Salva Kiir ma yabɛ yiee kuɔp jiran. Buŋ Salva Kiir ma yabɛ yiee. Buŋ Lɔny ma yabɛ yiee. Buŋ Miri ma yabɛ yiee. Lan a kuɔp i̱ wäny kuɔ juɔk wä wa mɛ thieen wa ben. A kuɔp i̱ wäny kuɔ juɔk kɛn mar jiran mi. Nu kuɔp i̱ wäny kuɔ juɔk nu tieŋ piny ka̱a̱ŋ mar nu tieŋ piny ka̱a̱ŋ. Juɔk ba ci ku ben wi̱c ku nɔk bɔlɛ. Gin a kööp juɔk gin mar jiran mi. Nanɛ kɔlɔŋ gɔl Europe. Yi yaŋ a gol jiran mi. Nyɛ ciɛn ka nyɛ leny puɔth cɔl nyi yaŋ a gin. Thɔwarac ka ben a nyɛ ciɛn wa nyi yaŋ a mier jaŋ. Ka kööp a tha. Ala mɔk cɔl kä päŋ a mulut puɔth jaŋ. Ala mɔk cɔl kä päŋ a räŋ puɔth jaŋ. Buŋ jaŋ mi ber wä mier mɔkɛ. Buŋ jaŋ mi ber wä mier mɔkɛ. Ayo col mi la kööp da jaŋ mi ber wä mier mɔkɛ de. Käl jäŋ a diɛ bɛɛt da tɛlat a li mɔk jäŋ muɔthɔn mi jäŋ ya kɔmɔ muɔthɔn mi jäŋ mi bɛɛt kɛ pi cɔɔt. Mi ka thaap pi cɔɔt buŋɔn da tɛlat a li muɔthɔn mi jäŋ mi bɛɛt kɛ Kodhɔk. Isim jinu kɛ many ma fi da tɛlat a li mi muɔthɔn mi jäŋ mi bɛɛt kɛ mi bɛɛt kɛ pɛny kaŋ ma fi. Lakin yiëë da 40,000. Kɛ räŋ kä ca cɔŋ bul räŋ kä ci ka nɛn yiëë. Kä ba cɔl kä thɔn kä tiɛŋ man. Yiëë da 40,000 kä ci ka nɛn yiëë mulut kä ca cɔŋ kä kɔɔp kä cɔl kä ba cɔl. Wä kä ci ka koor tiɛŋ mu ka thaakun nyinɛ. Dit a kä luɔp caŋ mɛk da i̱ wä nyi luth i̱ cɔl a kɔr kuc wä. Pɛth wa ben pɛth wa ben a kal juɔk wä ba jak. Da wä kit mi leny da wä kit mi kuɔp. Buŋ jam ben mi nyi tiek kä ba leny kɛ bäl many a kɔm in i̱ gɔɔy mac i̱ gɔɔy jäŋ. Nyi par cɔl mɔŋ nɛ bɛɛt i̱ wä mier jäŋ. Aŋɔ bɛɛt kɛ kuni gɛ bɛɛt kuni kɛn kä ba junubin. Wä gɛ ci ka wuɔɔr kuni. Nuanɛn nua pan gak gɛ tieŋ tuŋ di cäŋ gɛ bɛɛt a kɛ kɛ lan kä ba jiran lan a ko wäny ko jɔk kɛn mar jiran mi. So nua pan gak di cäŋ ki cɔl mi tuŋ gɛ bɛɛt a kɛ kɛl buŋ da mi da̱a̱ŋ kɛn. Ba kam ma fɔthɛ mi pan gak. Ki ma path mi keny ki mi ma path mi piny kaŋ kuɔp a kɔmɛ nɛ kɛ pan gak ba piny cɔl kuɔp ni peth dier. Da pan gak mi nua da pan gak mi cɔl. Da pan gak mi nua da pan gak mi cɔl. Ginɛ ci wa kɔmɛ keny ni kɛn yiëë da weth mier pay kɛn ni. Dee mɔ pani ɛ cuɔl a pan gak ba mugata mi nua pɛn mugata mi cɔl yet wet miri ba mugata mi nua. Ginɛ kɔ ba jaŋ mugata kɛ ni kɛ mɔk ba wet miri nyi juaat. Wä nyi juaat ja duɔk wet miri mɔkɛn kɔlɔŋ yi ben nyi juaat ba duɔk wet miri mɔkɛn mɛnɛ kɛ nyu ka̱n wee. Tiek nyi juaat. Pɛth cɔl ben. Tiek nyi juaat. Gɛn a yi̱k do̱ dut ki fan gak pɛth cɔl ben pɛth tuŋ ben. Ba nyi juaat a yiëë do̱ dut ki fan gak. Läm nyi juaat ni kuni. O gɛn di ciaŋ a bɛɛt a pac kuni. A guɛlɛ ka bɛɛt a pac kuni a guɛlɛ bɛɛt a ba mi̱i̱ri dee kɛn jaŋ mugata ba wä nua. Lan mugata ba guɛt nyiŋ nua. Ba muckila mi bɛɛt ɛn a yɛl. Pɛth muckila mi wä dut rɛt. Mugata mɛni ba taaba cɔl ba taaba lɛ mugata piny kaŋ nɔ kä pɛth taaba mugata piny kaŋ. A cɛn kä kɛ dhɛ wä nhier mɔkɛn kä ba taaba lɛ mugata fan gak. A cɛn kä yit kɛ benefit a cɛn kä kor. Lan ka bɛɛt kɛ fan gak fan gak musijil mugata mi nua. Mi̱i̱ri wä bi wä cäŋ mɛk da mi̱i̱ri mi bi wä cäŋ mɛk ka cɔl kuɔp i̱ kɛn kɛn ti̱eŋ nyi juaar kä ba taabɛ lɛ mugata piny kaŋ ba mi̱i̱ri wä kɔɔp kuɔp ni pɛth kuɔp cɔl pɛth ra̱a̱ cɔl pɛth agbɛlɛk pɛth cɔl pɛth nua. Mugata pan gak ba mugata mi nua. Yiëë da wäth mier mɔk ɛ mugata mɛni. Wä cɔl mɔk wäth mier mɔk i̱ ca da wäth mier mɔk in. Kä nyiŋ mugata mɛni wa ba kap a kap mugata. Di̱t a kä luɔp rɔk ba dɔc. Ka wa ku pɛm kä ji̱ mɔk a gɔk guɔk guɔŋni yi ku pɛm kä ŋa̱n a gɔk guɔŋni. A guɛlɛk a gɔk guɔŋni la nyin a gɔk guɔŋni ŋa̱c wɔ. Kɛ dier ba ŋɔ. Pan gak ba guɛdä. Mugata mi nua i̱ kal mugata mɔk Junub Sudan ben. Ba cuk yiëë pa̱ny kä leny kä ni mugata kap yiëë. Mɛn ni cɔl a pɛrɛc mucakɛl kä dɔp piny duay. Dee wa nyak a hak mi ji̱ mɔk ɛ la̱a̱ mi ɛ min a nut ɛ Fangak. Acan ji̱ mɔk ni tieŋ nyi juaar kɛ dɔk weth mier mɔk in. Wä kä ba taabɛ lɛ mukatha Fangak. Tieŋ wä bay kä dɔk weth mier mɔk in kä ba taabɛ lɛ mukatha pi̱i̱c, mukatha pi̱i̱c ba mi jäŋ ba guɛt a ba miri. Kɛ lɔŋ yiëë da kuɔp kä kuɔp ni wa kapɛ kuɔp kä miri. Wä li̱th yiëë tieŋ pi̱i̱c kä kithɛ kɛny kä kithɛ wilaya mi Juŋlɛ ɔl kä kälɛ wilaya mi Juŋlɛ ɔl kä kälɛ wilaya mi Malakal. Lakin asa wa tɔk i̱ kuɔmni wa dɔa bäth muɔthɔn dɔk kɛc kɛ. Wee ŋa̱n a yurɔ ba jaŋ mukatha muɔthɔn dɔk i̱ ci ŋɔn. A lithin a can wa cɛth wa dɔc tamam. Lana wa cɔl wa ba tieŋ miɛn i̱ kuɔp. Ku dier ben i̱ kuɔp i̱ yiëë ji̱ ca bɔk i̱ kuɔp dier. Ku ka kɛth wa but i̱ wä ba den i̱ yiëë män wa nin. Ben i̱ nyi li̱th i̱ thɛ cɔl jakɛ kɛ la ba jur kööp a kɛ open room. Ku cɔl i̱ ku ci ka di ji̱n rum. Ku gɛ go̱o̱k gɛ nɛŋ nɛŋ kɛ di gɛ go̱o̱k gɛ nɛŋ ya kuɔp gɛ kɔm yi gɛ kuɔp i̱ kan di lɛ ba mushkila mi Junub Sudan. Mushkila mi cɔl ba juth mi mushkila mi Junub Sudan. Buŋ mushkila mi cɔl mi yɛl mushkila mi Junub nu yɛl. Thok lɔŋ yi da kuɔp i̱ kuɔp cɔl dɛ a pɛ da̱a̱k rum mi ci ka yɛp yi. Ku kuɔp likin kuɔp kɛ lɔŋ yi da mushkila ka pɛ da̱a̱k kuɔp laap. Yɛp rum mi bä open kɛ man ka kuɔm ni kɔm. Lakin cɔl ya kɛth o yi kɛ di rum mi dhin ma yɛp o nyi dec. Ka ben da ben. Amɛnɛ ka piny ba tiŋɛ mal u liŋ kɛ leth yɛ a wa bä col a wa bä jiaŋ u ka̱r kuɔp. A kuɔp mɔ da di kɔm ba kuɔp cɔl. Ba kuɔp laap, kuɔp laap ben nyi kan. Gɛ da liŋ ji̱ ben a cɛ ni yi̱t da ma kɔnyin. O ben jam ni da duɔk wa cɛn. Wa nyi kuany a tum. O kuɔp wi̱c thɔr bɛth nyɛ bany yɛ. Kɛnɛ i̱ kaan kuɔp. Mushkila ka kaan ɔ mɛn nyi kääl, nyi kaan ɔ mɛn nyi kääl, nyi kaan lar kɛ wä muɔc ɛ cieŋɛ. Therefore, Agwelek ba kɛ wä. Ɔla mac ma gɔc Agwelek. Kuɔp a kɔmɛ nɛ kɛ Agwelek ka mi dan. No, kuɔp ni lɔk giɛɛr ami wän. Kuɔp ni lɔk giɛɛr ami wän, kuɔp mi da cɔl ben. Kuɔp ni lɔk wä lɔny, kuɔp cɔl a kuɔp mi dan, kɛ Agwelek mi da kith mi dan. Kuɔp ni lɔk giɛɛr ami wän. Ma da thöl an mɔk fiec giɛɛr ami wän, hel ba ji̱ ben a kɛ mi dan, Abu Cok yakɛ mi dan. Kä lɔŋ Abu Cok yakɛ mi dan. Wä guɔrɛ my patrol yakɛ mi dan. Wä mɛn jakɛ mi dan. Aŋɔ man Agwelek kɛ mi dan. Lakin kä lɔŋ Agwelek kɛ mi dan. Wä Abu Cok ya dɔŋ ba kɛ mi dan. Kuɔp bä wä kɛ wä lɔny kɛw. Dee kä lɔŋ ji̱ ca nyäk kɛ bä kuɔp ni. Ba liny wä lɔny. Liny a lɔny. Miri kɛ lɛ nyäk kɛ dɛ. Wa nu wä kɛ ni. Peth kuɔp mi kɔm a kal pac kɛ da ji̱ mi kith mi dan nu da ni peth guɔki. Ji̱ kith mi dan, ji̱ kith kɔm dɔi. Ba guɔk jak wä lɔny. Wä lɔny ba cuk ciir yɛ wä mac gɔc yɛ. Buŋ dha mi da gɔc mac di cieŋ. Peth mac wä guɔk yɛ kɛ thil an mac mini ka gɔc ji̱ thuk da nyuɔl akɛ yɔl America. Buŋ nyaara mini wä nak mac mini. Nyuɔl la tha yik da gi cam ka kɔ ba thɛ dɛ. Yik da wä riath, yik da jam bɛn. Mac a weth wa cuɔl lɛ i̱ gɔc, i̱ gɔc, i̱ gɔc, i̱ gɔc. Ka gɔc i̱ dhuk da̱rɛ ba muɔth thɔn mi jäŋ a thɔw, ba muɔth thɔn mi nua̱a̱ thɔw, ba muɔth thɔn mi cɔl a thɔw. Wä dhuk, wä lɔny, kä Riɛk Macar kä Salva Kiir kä yɛ yuri kɛ jɛ kɛl. Thɔw mɛn ba yiëë ta̱a̱ni. Weth da bɛ kɛ pɛl bɔ lɛbɛ. Cɔl wa ja kuɔp mɛ ŋɛny, wa ja piec, jam ci ka cay ben. Jam ci ka cay ben, räth kuɔŋ a path, wä lɔny a path, ji̱ ben jiɛ thum a path. Jam thum kɛ path ben. Gin a path, ŋɛt a path, ŋɛt a path, ŋɛt a path, ŋɛt a path. Wa kuany a kuɔp a rac i̱ bɔl kuɔp a dac i̱. Jam mi ben ba ga̱a̱c i̱ bäth kɛn ji̱ nyak i̱ bäth ji̱ wɛɛkɛn. Dee dha mi yiëë solution kädɛ mi nut bäŋän. Ka nyak yɛ liny ka gɔɔc mac Agwelek kɛn i̱ da liny mi weth nyak Agwelek o nyɔl ji̱ ya thɔɔ. Ka kun wä lany i̱ many ka pek i̱ piny i̱ many dee pur i̱ biɛl kɛ wɛɛk kun i̱ dɔɔk lany mi cam a duɔk many. Ka ben wä lany i̱ thak a guɔk i̱ salam i̱ salam min a guɔk wä lany nu raaŋ i̱ dɔɔc. Ka cok salam ba guɔk wä lany i̱ beny i̱ salam wä lany i̱ ba kɛn i̱ Juba aŋɔ guɔk i̱ wäk. Wä ben kuɔmni a dhuɔth nyi kaŋ. A ben nyi kaŋ tɔk di cieŋ. A wɛn mi, a wɛn duɔŋ thiɛɛdɛ. Cɔl ba jur mi rac. Ya gini a jaak ji̱ bä bun ɔ calut. Ya gini a bok ji̱ wur mɔk a naak ji̱. Ya gini a jaak wa bun ɔ calut a di lan weth tɛk di thiɛɛdɛ. Wä ba tieŋ a wɛn dut. Caŋ a röth tha, röth tha, röth tha ka kut i̱ Juba a ca dha̱a̱r ji̱. A ca dha̱a̱r cɔl. Ka pany gini röth riɛt a guɔk inɔ. Ay dha yiër a ak, ay dha wi̱c kɛ pɛl, ay dha ŋa̱ny wä wi̱i̱ cɔl. Buŋ dha mɔ ba dek. Buŋ dha mɔ kuc wä wi̱i̱ cɔl. Kɛ min te wä ben ŋa̱ny wä ben. Buŋ dha mɔ kɔlɔŋ wä ŋa̱ny wä wä ben wä ba jek kɛ ba ben ilɛ fayda mi community ba ŋɔ. Ma community dha ben te dha mɔ kuc wä mɔ ni kop gina cop. Gɛ mi ka ben a thɛdɛ a kälä nyiŋ Taban gɛ nyiŋ Kɔpär. A ben kuc yi wun. Ka kɔmɛ pathi daŋ ɛn ma dhuɔth, daŋ ɛn ma dhuɔth. Wä nyiŋ kɛn wä kuɔp yi kɛn. Wä buŋ gin ma tiŋ kɛ mal. Dee wa kälä ilam. Ilam al kidhif. Dee buny nyɛ mɛy kɔ daŋ jiɛrɛ. Ilam al kidhif. Wum ya Pagan a dhuɔth a dɔɔk tuŋ Pagan a mum. Wä nyɛl ni kɛ lɔŋ a dɔɔk tuŋ Pagan a, tuŋ Pagan a mum bä tuŋ gul a mum. Mɛn ni ba Egypt. Real SPLA ba Egypt. Kɛ lɔŋ kɛ dɔɔk tuŋ ni wɛny ni min wä guɛt yi̱k kɛn wä dɔɔk tuŋ ni. Yi̱k a wɛny mɛni. Kɛ lɔŋ wɛny mɛni wä guɛt yi̱k kɛn. Wa kɔ ba jam ma ŋa̱a̱ni yie. Dee ka cɛ kɛ wa tuut Kuɔth a guɛlɛ kɛ däŋ wä da ji̱ a guɛlɛ däŋ a kɛ a guɛlɛ nu cɛ a kɛ kɛl. A ta jur a kop yuth a ro i̱ da parɔm mɛn wä maak i̱ parɔm wä ciɛt wä parɔm a gɔɔk ni piɛt kulo. Kuɔm ni a kuŋ wä kop jur wä thieen i̱ parɔm wä naak. A yi̱i̱ŋ jur kɛ bɛɛr parɔm a näk. Kidhib ti da cunu. Ɔ piny ɛŋɛ wä parɔm yiër a carka da mi yiër carka Malakal. A carka mi ŋɔ kuc de carka mi tieŋ män carka mi wä guat carka mi ŋɔ. Buŋ carka mi nut dɛm ni bäth kɛnɛ character assassination. Wä ji̱ käp gɛ tuac wä ji̱ kɛth bä wuɔ kɛ riɛk bä lɛ kɛ gɔk official i̱ röth gɔk official rɔk. Video mi wä cuŋ a kɛn. Liŋ ji̱ kɛn wɛɛdɛ ba mem. Wɛɛdɛ ba mem cɔl jak a räth. Many ki luak ki gär. Gɛ ba location. Buŋ dan mɔ buŋ law mɛ yap kɛ pe ciöt a law many. Many ba mier. Dak a kɛ dhɛ pe ciöt bɛ yap law nyi yap law puɔthun. Kɛ luak buŋ law mɛ yap pe ciöt a law luak. Ka kɛ dhɛ nyi yä ya ka yap law nyi yä. Pe law luak. Buŋ law mɛ yap bɛ gär kɛ pe ciöt a law pe ciöt. Dal pe ciöt ba mier. Ay ŋa̱n a kɛ bi ciöt bɛ yɛp law da̱a̱ kɛ nyi ka yɛp law puɔthun. Jam ni yi̱k buŋ maanɛ gir cɔl ba gär ki luak ki many. By direction bäth location. Kɛ lɔŋ ɛ pi̱i̱ da̱a̱ di jiɛŋ ɔ kun yiɛ pa̱a̱n a New York. Cä ka nyoth yɛ kɛ lɔŋ ya East New York wala ya South New York wala ya West New York. Ɛn ɛ ba pa̱ŋ kɛ America West Coast, East Coast. Thaa mi East Coast ya wäi. A thaa yi̱ wä kɛ yinɛ kɛ lɔŋ thaa ba thaa diɛ thaa yi̱ wän. Thaa ba thaa 8 kɛ East Coast. Wä na yɔl New York. Ka kɛ East New. Wä na yɔl West Coast thaa ba thaa 8. Ka kɛ Midwest. Panɛ di cɔl mi nɛ ŋɛɛny mi Iowa. Thaa ba thaa 7 muɔl. Wä ba thaa 8. Thaa di ben ben. Ba location. Ka kɛ Seattle, Seattle kɛ ni Seattle yɛ cien ki thaa da dɔk kɛ bɔl wän. Asa ba thaa 8 yi̱ wän kɛ Seattle ba thaa 3 muɔl. Ɔl ba thaa 5 muɔl. Ka kɛ Alaska, Alaska yɛ cien ki thaa da ŋuɛn yi̱ wän. Asa ba thaa 8 yi̱ wän ka Alaska ba thaa da ŋuɛn. Thaa 4 saba. So many ba location. Kuɔk ni käli dee ida gin mi cɔl a gär ma muɔth lum buŋ gär ma muɔth lum lan gär ba location. Ɔl la luak ma muɔth buŋ luak ma muɔth lum lan luak ba location. Ko̱o̱p kɛnɛ yɛ bɔ jal biw. Wä ba muɔth lum in wä tieŋ biw. Ko̱o̱p kɛ yɛ bɔ jal bukieny wä tieŋ bukieny wä ba muɔth lum in. Ko̱o̱p kɛ yɛ bɔ jal nyi yia wä tieŋ nyi yia wä ba muɔth lum in. Ka ko̱o̱p kɛ yɛ bɔ jal luak. Wä ba muɔth lum in wä ba tieŋ gär wä ba muɔth lum in ti dhol wä am thaay ti ma ba ti gal kalam fi shinu. Yan a gin mi cɔl a gär mi nut buŋ gär ba location bas. Wä luak ba location. So nobody representing gär. Buŋ da ma kuany kɛ lam cɔl mi go̱o̱k gär ben kɛ represent. Tik mi kɛ wuk yien ɛ kɛ ba tik ɛ kɛ dee tik a wan tha bas kɛ kɛl a räth kuɔŋ. Buŋ da mi cɔl ɛ ba kɛc lɛm cɔl, ɔl buŋ da mi cɔl ɛ ba tuk, ɔl buŋ da mi cɔl ɛ wä ba cɔl, wa ben wä wä tiŋ cɔl bas. Tik bas ɛ ba dhuaŋ. Tik mɔk ɛ paŋ ji̱ kɛ di ciaŋ kɛ ba tik ɛ kɛc ba taksim mɛn a käl räth mi ɛmɛn nu di ciaŋ. Ɛ ba yɔm mi talim nu käl yiëë kɛn i̱ ji̱ paŋ yi̱ kɛn a käl yiëë kɛn ɛ ba yɔm mi talim ɛ ba identification. Kɛ i̱ miri wany ca nɛŋ krit kɛ i̱ miri. You see? A kɔn ɛ krit mɛn. I wanna get into it. Just for example. Ɛ ya kidɛ nya bɛ a dhar kuɛ mɔ maro ci ba yɛ. So krit mɛn ni dɛ mi dhɔ dɛ. Lo ba krit mi ID mi state. Ɛn a wek wa miri. Kɛ lɔŋ i̱ ka bɛ kɛ wi̱i̱ i̱ kɛ nuɔk i̱ ruksa. Ɛn a wek i̱ miri. Lɔŋ ni muc rɛy kuɔŋ tiɛ wä ba yɔm mi talim kɛ mini ba krit miɛ. Wä ba tiɛŋ piny ka̱a̱ŋ. Benɛ tiŋ miɛ wä nɛn krit miɛ. Wä ba kɛc. Benɛ krit miɛ wä tiŋ miɛ wä nɛn ba krit miɛ wä. Gɛn wä muc rɛy kuɔŋ ɛ ba mɔ cua̱k ji̱ gɛn. Gɛ muc rɛy kuɔŋ ɛ ba yɔm mi talim. Mɛn wä go̱k i̱ ka identify. Ka ben in bɛ dee li fi yi bɔ jal puɔ̱n ɛ ka li fi yi wä tiŋ a kɛc yi wä a kɛc. Oh, nya a kɛc. Very easy to identify. Dee mɔk a lɔk di ciɛŋ dee wä ba kal röth wä buŋ da̱a̱m wä ba kal röth lem cɔl ben ba kal röth. Kɔlɔŋ na liny mi nyak röth in ja ben wä da gin mi cɔl a tiek. Wä cɔl wä kiɛ wä ben ni mi kɛ nyak kiɛ wä cɔl röth yɛŋ. Dee buŋ mi Kuoth bi röth kɛ mɛn ba kal ɛ kɛth bä kɛth ji̱ ma fi. Jam ni gɛ cop ɛ röth kuɔ̱ŋ so kɛ ku käl wa kɛ yɔ̱ɔ̱ mɛk mi cua wa yɛ kal pac jam ɛ yi kɛ buŋ fayda. Buŋ ŋi̱eeny gɔl daan mi nyi tiŋ di cäŋ a bet i̱ ba taban. Buŋ ŋi̱eeny mi nu yi. Buŋ nyaari mi nyi neŋ ŋi̱eeny gär. Buŋ nyaari mi pith gär. Kɛnyɛ di gär kuci yi tuɛl ka tuɛli. Yi go̱o̱k jathop ka thɛri kɛ mi. Kɔlɔŋ yi ba luak. Buŋ nyaari di cäŋ mi ŋi̱ny mi ŋi̱ny rɛl mi tiŋ ŋi̱ny luak luak. Kɛnɛ dha mɛn ba dha mi luak. Ca but ɔ riath tiŋ a ŋi̱ny ŋɔn ma wä ba tiɛŋ luak. No. Yi thɔw ka thɔwi. Yi bath ka bathi. Yi kɛɛri ki nyuɔli ki ciegi. So wanɛ näk a yiëë ki jam mi yiëë ki buŋ fayda. Jam mi yiëë ki buŋ gi piny mi dɔɔc yiëë kin. Wa da kuany wa cɔl wa zɔl weth wa nyi kuany a gin a rac u gin a dɔɔc. Bany yiëë ka ko̱o̱p a dhɛ kɛnɛ. A guɛlɛk ba duat yi wän. Wä da jiec mɛɛk mi nyɛn jiec piny cɔl. Ka wac a kɔɔri ya. Kin gin a rac a nɛn yi dee. Dɔɔc a bɔl gin a dɔɔc a kuc yi. Gin a rac a ɣɔm yi rac di ciaŋ a mi̱th di ciaŋ. Dɔɔc i̱ bɔl gin a dɔɔc a rɔm yi ŋut u gin i̱ tɔ. Ɔ Salva Kiir fɛl jaak mi wun, Salva Kiir fɛl jaak mi wun ɛ. Salva Kiir dɔɔc i̱ bɔl jaak min a rɔm yi dee jaak min nuŋ wi̱i̱ dɔɔc. Lanɛ di ciaŋ kɔlɔŋ wä ba tieŋ Makal mukata Makal. Wä da gɛr ɔ riath. Pä tieŋ Makal a go̱o̱c yi wun kä telefon a tieŋ mukata Makal. Pä muthul a miek ni kän a ŋi̱ny mä gɛr ɔ riath. Wä ka yi Salva Kiir. Ma fadha ka yi Salva Kiir. Salva Kiir ay wä ba tieŋ Junub Sudan. Wä yi wä da nasba. Yi wä da mizania. I̱ Junub wä na ba tieŋ mukata. Wä da mizania mi wän ku wek wäli ku wek mɛn duat wä nyi bee yi wän. Wä tieŋ mukata. Lanɛ ka wek i̱ wäli ci ka cam i̱ yɛ. Wä da mizania mi wän mi mukata Makal a can wä gɛr ɔ riath mi wä thɔn. Wä gɛr ɔ guɛt mi wä thɔn. Wä tieŋ mukata Makal mɔk ɔ tuäl Khartoum wä duk wä duɔk wä mier mɔkɛn. Ŋi̱ny ni ci ka wek i̱ dhok. I̱ Salva Kiir. Lanɛ wäli mɔn ŋi̱ny käl kä ba kur. Kä biɛ bɛ cam ŋi̱ny ji̱. Wa dɔŋ wa ja nyak kal pac. Nafsu kazalik i̱ ba dam a fadha mi piny kaŋ. I̱ ca kɛ i̱ Salva Kiir kɛ Salva Kiir a yɛ ba dua ŋi̱ny mukata mi a kɛ nyɛ kɛth kɛ i̱ wäli taani. Lanɛ wäli ba gɔk a trust. Da wäli mi gi ma bi. U mukata ma istafid minum. U kuc bi bä u col. U bi dhɔk a bi. U mukata nu ja tual. Dee kuɛc a i̱ ji̱ mɔk. Asa ŋɛt a luny ben. Kɔŋ cuɔ ran lɛy mukata nu ja kuɛc. Do̱n la ran luny ben. Mukata nu ja kuɛc. Yinɛ Salva Kiir ay ja ay malec. Lakin ji̱ mɔŋni ba gɔk wä trust. Wä da ŋi̱ny mukata mi piny kaŋ. Can kɛ gɛr rɔr guɛɛr kɛ gɛr fi cap mi piny kaŋ kɛ duɔk wä miɛr mɔkɛn kɛ ŋi̱ny mɔŋni. Ŋi̱ny mɔŋni ja bɛ kuduk lan wä wä ber ji̱n yinɛ mizan ɛ pa yɛni. Ay mukata yinɛ mizan ɛ mi wä. Lakin ka kuc kuɔth kɛ bɔk kɛ tum. Dier ba yot yi. Wä ŋi̱ny ji̱ ca wä thi cam wä kɛ da puɔt yɛ ŋɛth i̱ kän yal abit yal abit mɔkɛ dee da mukata mi lɔŋ yi kɛ gɛr. Wa kän a kɛ nyi ŋi̱ny mɔ a gɛr mukata. Wa ba ka wä cuak yɛ sakɛ. Ŋi̱ny mɔ kɛ muc do̱l ba aktar min ŋi̱ny mɔ kɛ yɛ ba yɛ ci kal dɛ. Wani wiɛ mukata wani wiɛ Juba kɛ ŋi̱ny mɔ kɛ ŋi̱ny ci ka cam wäli kɛ jiɛ kiɛl kal cɔl mɔ kɛ pɔk kɛ kɛn. Wany kɛ la ba guac jiɛ kal pac kɛ ŋɛt ya kän yal abit ŋɛt kän yal abit ba mɛ kɔny tieŋ mukata kɛ da kal wä Khartoum kɛ kal mukata o mɛn ba guɔk mukata. Mɛn ba guɔk do̱l a fɛth guɔk yi kuany guɔk fɛth guɔk yi. Wä do̱l a yi da ŋi̱ny.